Ibu. Hari ini katanya hari Ibu, Bu. Ibu disebut di mana-mana. Ucapan selamat dan kata mutiara berhamburan di tiap sudut ruang. Lini masa medsos pun penuh postingan tentang Ibu. Ada yang riang, ada yang hanya punya kenangan, ada yang sepenuh kontemplasi, ada yang menyayat hati. Namun, setelah kucermati, sebagian besar penuh haru biru akan kasih Ibu. Mendadak, aku merasa tertampar, Bu. Aku acap kali lupa bahwa yang kumiliki hanya kenangan. Saat hari ini Ibu disebut-sebut di mana-mana, aku seperti diingatkan bahwa aku tak ubahnya anak hilang. Ibuku telah hilang dan aku hanya punya kenangan. Kenangan masa kecil, masa remaja, dan saat beranjak dewasa. Saat itu ku tahu hanya Ibu pusat duniaku. Ibu, aku mau ini. Ibu, aku mau itu. Ibu, ini gimana? Ibu, aku harus bagaimana? Ibu, aku lelah. Ibu, aku pusing. Betapa enaknya masa-masa itu, saat semua masalahku bisa kularikan pada Ibu. Lalu mendadak kau pergi, dan aku kau tinggalkan diam terkuku. Pusat duniaku runtuh. Yang baru kusadari, setelah yang kupunya hanya kenangan. Saat kenyataan memaksaku tersadar bahwa ternyata aku belum sempat sekedar mengucapkan terima kasih pada ia yang telah mengantarkanku ke dunia ini, pada ia yang membesarkanku dengan penuh kasih, ia yang telah membimbingku dengan sepenuh jiwa dan dengan tegas berkata, "Nak, jadi perempuan harus mandiri. Nak, ingat, jangan lalai mawas diri. Jangan lupa, harga diri itu harga mati. Sikapmu pada orang lain menunjukkan siapa kamu. Tetap belajar. Belajar segalanya. Sambil harus ingat untuk tetap belajar menjadi manusia. Ingat, nak. Manusia terbaik adalah mereka yang bermanfaat bagi manusia lain. Namun tak pernah lupa untuk memanusiakan manusia." Hari ini memaksaku merenung, Bu.
bahwa ia yang telah membimbingku selama ini ialah yang membawaku sampai pada titik ini. Ia yang jika seluruh dunia kupersembahkan di bawah kakinya pun tak akan cukup sebagai tanda terima kasihku. Ia ibuku. Terima kasih, Bu. Maafkan anakmu, Ibu. Kasih Ibu yang sepanjang masa hanya mampu ku jawab dengan doa. Selamat Hari Ibu untuk ibu-ibu di seluruh dunia. Terima kasih, Ibu.